Шопер баайы дьонсэ. Ааспыкка многоканальное продвижение саҕалаабытым һэ. Threads, YouTube, Telegram, уонна бу Instagram. Уопсайа сэттэ күн устата биэһэн икки материал таһаардым. Онно улаана шортс киирэр, ветка киирэр, публикация киирэр, reels, онна каруселькалар. Онна туох ханнык хамсааһын буолбутун билин көрүөхпүт. Ютубка миэхэ 14 киһи хоруттарбыт эбии. Просмотр икки аҥар тыһыынчанан элбээбит һэ. Өссө эбии 10 комментарий кэлбит. Трецка буллаҕына Төрдүн үс саҥа подписчик кэллэ. Взаимодействие 364 төрдүнэн элбээтэ. Аспыкка 13 эрэбит. Прикиньте. Онтон просмотр былаана билигин 11 125 буолбут. Это очень много. Инстаграм любимый. Манна буллаҕына биһиэхэ минус 12 подписчик. Народ аҕайааппыт дии. Просмотрга киирэр буоллахха 208 тыһыынча эбиллибитсэ. Онтон телегаҕа киирэр буоллахха манна өссө эбии 12 подписчик буолбут. Онно бүттэ. Просмотр хурбака хаалтынан.